Колфаклы, зур көкрәкле татар кызлары сәүдә киштәләрендә туристлар күз алдында. Сүз шундый сувенирлар турында. Аларны янәсе Казан үзәгендә саталар. Интернетта шундый фотолар зур шау-шу уятты. Янәсе саф татар кызларын бу мыскыл итә. Татарстанның халык һөнәрчелеге һәм кәсепчелек үзәге сувенирлар сату өлкәсен хөкүмәткә контрольгә алырга чакырды. Базар шартларында бу мөмкин хәлме? Айзат Шаймарданов. Мене ол шаушы тудырған сувенир қолфақлы хам зур көкрәкле татар қыз артында магнит табар суытқышқа да әліп қойарға мүмкін. Шақсан бұл менде күлкі хистерігіне ойатта, мене жамғиятның консерватив үліші өзін мысқыланған кебі хисите. Әлігі сувенир әсімен социал шелтерге салған аршымнан ол телефоннан телефонға көші енесі Қазан Кремлінді саталар. Бүгін мұнда әлігі мағлуметіні фейк, яғни ялған деп білдірділер. Администрация Кремля и в том числе... Қазан Кремлінді бұл сувенир сатылмая башқа орынларға келгенде біз бет ерекле базарда яшибіз, кішілер бизнес білен шығылына, біз олардың ассортимент саясатына тықшына алмайбыз. Оның қарауы, біз бұл зур көкіректі қызына Кирмен енешесінде Кремль урамындағы Код Казанский сувенирлар кебетінде таптық. Ну, у нас не хватает немножко юмора в жизни. Біздің тұрмышта юмор жетмей, маңа да шулай қорарға керек. Мұндай сувенирларын ішіу біздің идея эскизларын ясап ішләттірдік. Данная... Сувенирдің татар халқына бірінде мәсәбәті де йоқ, бірінде милілік көрсәтілмеген, хәм популяр бұла да алмайшақ. Нешін шаушу тудырғанын хеш оңлы алмайым. Көпшілік бұсынларына татар қызлары мысқылау деп яза, біз сұраштырған кішілер түрлі фикірде болып шықты. Молодежі, я думаю, понравится, интересно. Шундай кеше не була мені, татар була мені. Татар қызлары шундай була мені, е? Олама. Не ішін? Ну, татарларда все-таки, мне кажется... Татарлар деген бұлай. А е, ямсіз. Многие мужчины любят именно таких женщин, поэтому я думаю, что неплохо. Башқа кебетлер мұндай сувенирлар қойарға жүр әт итмеген құршақлар татар қызлары мұнда ұялшан хам көкіреклерін ешірген. Те куклы, которые вы видите, тех кукол, которые вы показали, у нас нет. И вот эту вот тонкую грань нужно, конечно, стараться соблюдать. Ирекле базар шартларында кем нәрсе тілей шуны сата ала, ләкин хөкүмәт дәрәҗәсендә контроль булырға тиеш дип саныйлар профессиональ хөнәрчелек белән шөгыльләнүчеләр. Стоит, наверное, принять нам постановление. Татарстан хөкүмәтендә карар кабул итәргә кирәк. Безнең хөнәрчелек һәм кәсепчелек үзәге сувенирларын сатуга чыгарырга киңәш бирә алыр иде. Менә Европада, Италия, Баварияда бу кануни рәвештә җитди контрольгә алынган. Сувенирлар тирәсендә моңа кадәр дә зур шау-шу туган иде. 2 ел элек Шүрәле белән су анасы төшкән эротик рәсемле бухшалар сатылды. Жәмәгатьчелек гаҗәпләнде, прокуратура тикшерде. Нәтиҗәдә татар камасутрасы рәсеме киштәләрдән алынды. Шундый хәл күптән түгел булды. Башкорт карикатуристы калфак кигән фахиша кызлар кулына шәкшәк тоттырды. Шаушу зурга киткәч, рәссам гафу үтенде. Бу юлы да зур күкрәкле татар кызлары мәсьәләсе тирәнгә кермәс дип шанасы килә. Айза Шаймарданов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр канал.